tsoom phooj ywg na, tam sim no peb tus me ntxhais no nws tau tag sim neej lawm, vim yog nws noj cov tshuaj no na. Cov tshuaj no yog tuaj hauv Facebook tuaj. Lawv hais tias cov tshuaj noj yuav zoo heev, nws yog ib tug tib neeg uas nws kuj tsis muaj mob muaj nkeeg. Nws noj cov tshuaj no ces nws cia li ua neeg xiam xeeb, ces nws cia li mob tuag sai sai. Cov tshuaj no nej saib zoo zoo na, nws lub kav zoo li no na. Yog tias tus tswv uas cov tshuaj no tsis txaus siab los tuaj hais rau kuv, kuv yog tus uas thaij kiag na. Nej saib zoo zoo na, cov tshuaj no, cov tshuaj lub hwj zoo li no na. Tam sim no nws tuag ntawm no na, nej ntsia na. Saib qhov lawv khaum qhov no tuaj. Ib tsoom phooj ywg na, tam sim no peb tus me ntxhais no nws tau tag sim neej lawm, vim yog nws noj cov tshuaj no na. Cov tshuaj no yog tuaj hauv Facebook tuaj. Lawv hais tias cov tshuaj noj yuav zoo heev, nws yog ib tug tib neeg uas nws kuj tsis muaj mob muaj nkeeg. Nws noj cov tshuaj no ces nws cia li ua neeg xiam xeeb, ces nws cia li mob tuag sai sai. Cov tshuaj no nej saib zoo zoo na, nws lub kav zoo li no na. Yog tias tus tswv uas cov tshuaj no tsis txaus siab los tuaj hais rau kuv, kuv yog tus uas thaij kiag na. Nej saib zoo zoo na, cov tshuaj no, cov tshuaj lub hwj zoo li no na. Tam sim no nws tuag ntawm no na, nej ntsia na. Saib qhov lawv khaum qhov no tuaj.